bienvenidos a mi canal Sofía Start, donde vamos a hacer tips de videojuegos y ustedes también me pueden recomendar videojuegos. También en este primer video vamos a aprender de la naturaleza y pues les quiero hacer un tour en mi isla de Animal Crossing New Horizons, mi isla de 5 estrellas. ¡Comenzamos! Bueno, bienvenidos a mi isla. Aquí tengo 2 árboles para entrar al aeropuerto. Aquí tengo caminos y más caminos con unas vallas de piedra. Aquí tengo una alberca que las compras en las millas Nook y te dan más puntos en tu isla para que tengas 5 estrellas. Aquí tienes uno de estos del aire de florecita. Aquí en mi isla tenemos botes de basura para tirar la basura en su lugar, que eso debería de hacer todas las personas, porque luego hay personas que en su isla tiran la basura pues ahí por todas partes. Aquí está la playa con conchitas, corales y me recuerda que pues yo el otro día estuve agarrando conchitas marinas y estas son una de las que encontré. Los dólares de arena tienen unos pelitos que cuando están vivos se le ven esos pelitos y se les mueven tantito. Y cuando están muertos se les marca una florecita como las de aquí. Los cauris son del tamaño de una nuez y se usaban de moneda de intercambio en China. Las almejas gigantes se usaban en las iglesias para poner el agua bendita. Y no me da tiempo de hacer más, pero si tiene muchos likes este video, voy a hacer otro con lo demás del tour de mi isla. Voy a hacer un concurso y en los comentarios me tienen que poner una de las caracolas de mar que les expliqué. Y yo voy a votar por el que mejor lo hizo. Y pues, en el próximo video voy a anunciar a los 3 mejores. Y entonces, pues, adiós.